Bonswar, en tre gran plezir pour zwenn nou de nouvo pour nou bann rapor kot spor i konsernen. Nou demar bilten avek foutbol dan Lakoup Konfederasyon CAF. Demen, nou klib Seselwa Foresters pou zwe son match retour dan kad sa tournwa. I pou zwe avek menm lekip ki ti zwe avek FC 15 Agosto Guinée, baze Guinée Équatoriale. Sa match pou konmanse 6 er e pou deroul dan sa pei menm. Dernyen fwa Foresters, nou lekip Seselwa ti sorti pli byen, kot zot ti fer viktwar 1 lo 0 lo sa klib Gineen. Se Kazim Adeyeri ki ti skor le sel gol dan sa rankont. Annou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi isi Sesel. An se moman la, i annan Northern Dynamo ki pe zwe avek La Passe dan en match Championship e La Passe i devan par 1 gol lo 0. Match ki'n zwe pli boner lo Praslin, Light Stars i fer viktwar 1 lo 0 lo Anse Réunion. Apre match ki'n zwe lo Stad Linite, Real Maldives i bat Bel Air 4 gol lo 3. E lo kote basketball, ou plito handball, nou vwar handball dabor. I annan bann match ki'n zwe ozordi, kat ki'n zwe dan Palais des Sports. MF Storm i fer viktwar 34 lo 5 lo Perseverance Girls. Warriors li fer viktwar 17 lo 9 lo Junior. Sa i de match fanm. E apre, ti annan Youngsters ki'n bat PTL Boys 27 lo 22, e Duranta Brothers li, son viktwar ti lo Perseverance, i bate 41 lo 22. E basketball aprezan, de match in zwe ozordi lo Gymnase Victoria. MF Dogs i perdi 66 lo 47 kont Praslin Boys. Apre Beau Vallon Hits li, i fer viktwar 91-67 lo Drifters. E yer, PLS Legends i fer viktwar lo lekip Saint Louis Saints, i bate 94 lo 63, e souliny byen son dominasyon lo sa klib baze Saint Louis. Hashim Champentive ti Gymnase Victoria e i anmenn nou bann pwen for dan sa match atraver sa reportaz. PLS Legends dan blan ti pe fer fas kont en zenn lekip Saint Louis Saints. E sa match ti enn ki nou ti vwar bann veteran enpoz zot lekor boner pour konmans pran kontrol match. Me sa pa ti vedir ki sa lekip Saint Louis pa ti pe kapab vwar basket, parski zot osi zot ti pe skor sirtou lo bann de pwen. Engonga i entersepte, Bristol li fer le neseser. Pour Saints, Sherman i trouv Felani e li fer konte son basket san gran defans lo li. Me toudmenm atraver zot leksperyans zwe, se PLS Legends ki fini sa premye kar pli for lo skor 20 lo 15. Dezyenm kar ti napa gran sanzman, Legends i mont lo court ek menm lespri, sa se pour servi zot leksperyans e domin Saint Louis Saints. Me zis parey premye kar zwe, sa lekip Saint Louis ti still fer pwen, me en fason ou en lot, sa lekip Plaisance ti rod en repons. Engonga i zwe kourt pour Derjacques dan lespas vid, e son lese i fini dan basket parey labitid. Lo en sans manke, lo rebound, Saint Louis i reponn ek en de pwen. Me lavantaz pwen i reste dan kan PLS pour sa dezyenm kar, ki fini lo skor 38-29. Sa lekip Legends ti pe zwe avek sourir lo zot figir, zot ti pe enjoy zot zwe. E Saints pa ti preski ditou aktiv dan zot defans, Fanchette fasilman i trouv ankor en de pwen. Legends pa kouver zot defans, zot osi, Sherman i kapitalize ek en lay-up. Dan kan PLS, Domeng anba board i manke, lo rebound Fanchette i fer konte, e li a sa moman i ti pe fer en bon match. PLS Legends dan blan ti pe sirkil boul ase byen, defans Saints i tarde retournen, en fason ou en lot Domeng i fer konte son pwen, 68-41, Legends i totalman lo kontrol match. Depi match konmanse, sa lekip dan blan ti pli anvi sorti ek sa viktwar e keksoz i reste parey sa bann tyer oparavan. E la ti napa nanryen pour aranze, zis kontinyen defann e skor bann pwen fasil ki Saint Louis Saints ti pe permet zot pour skor. Ernesta lo de pwen, san gran defans lo li, e li fasilman fer konte. E lala bann pwen fasil ki Saints ti pe ofer PLS, Joubert i dir mersi e i fer konte toulede. 94-63, PLS Legends i dominen St Louis Saints. Nou'n pran tou match serye, akoz nou tim ki vin serye, mon krwar nou, apre sa disiplin toultan ki nou annan, sanmenm sa ki'n fer nou sorti unbeaten dan sa lig, akoz marmay, ou konnen pour dir tou dimoun i konn basket, nou'n abitye zwe basket, e nou ankor pe tay taye. Well, our strategy today was actually to try and do our games, our plays, because I got new players, how you see, it's all brand new. So we were trying for today, just do the strategy of trying our plays, but it didn't work out. So we just went to freestyle basketball. And for the next game, it's gonna be the same thing because we only have one more game left. So we're not looking for winning the game or losing the game. We're just trying to work out to see for next season because they're new players, they're young, they're only 15, 17. So I'm happy we only lost by 30 points. So that's a good thing which we did today. Lasosyasyon Tenis Sesel pe ganny lead enn parmi bann mentor byen eksperyanse dan sa sport, sa i lantrener Benedict Etevmik, mye koni konman Benny Miyagi. Avek pros 30 an leksperyans dan tenis enternasyonal, Benny Sesel depi de semenn pase kot in fer de sesyon lantrennman avek en group bann zwer tenis junior lo court tenis Roche Caiman. Koni pour son abilite inik pour enspire e transformen, lantrener Benedict Etevmik in antrenn bann atlet atraver lemonn, depi Kanada ziska lo lasenn tenis enternasyonal. Son bann akreditasyon i enkli sertifika o nivo avek Lasosyasyon Tenis Kanada ek Federasyon Tenis Enternasyonal, ITF, e in travay konman en lantrener avek ITF, Tennis Canada ek Lasosyasyon Tenis Ontario. Me sa ki vreman disteng li avek lezot, i lafason ki i konekte avek bann zwer, motiv zot pour devlop zot potansyel. What does this tell you? Absolument, I'm saying to you, bring it. Come on, tout le monde, come on, come on. Bokou son bann etidyan in ganny bann labours dan NCAA Division 1 Lanmerik, tandis ki lezot, zot kontinyen fer sikse lo e an deor court. Souvan mon vin avek en lapros ki petet dimoun pa ekspekte. Bokou bann coach, otomatikman zot antre dan sitiasyon koumsa, enn zot war li konman en problenm. So deza zot menm zot pe apros a problem with a problem. So i difisil. E dezyenm, when they do see some solution, they go at it with so much theory, en ta eksplikasyon, which, I mean, if somebody is struggling from something, the last thing they need is, you know, en ta theory. So mwan, normal, I just go in there, mon demann kestyon, mon dir, "What are you trying to do? What's the goal?" Mon ganny sans direksyon where we're going. Kwa ki ou pa kontan avek sa ki pe arive, so mon ganny sans personnelman how they feel. And then you address the cause of the problem instead of the problem, instead of the effects of the problem. Benedict i osi ko-devloper The Noble Tennis Methodology, en sistenm lantrennman ki konbin bann fondasyon teknik avek biomekanik avanse, mobilite ek lentelizans mantal, en lapros ki non selman moul bann atlet, me osi bann endividi konfidan. Wikenn pase, i ti konsantre lo bann zenn talan isi Sesel, kot la i ti fer de sesyon, Vandredi apremidi ek Sanmdi bomaten, kot tennis court Roche Caiman. Lanfaz, devlop bann taktik pli rafinen, kouver byen court, me pli enportan, sa leta lespri pour compete lo bann pli o nivo. I learned that you have to have it in a hammer throw. I didn't know that before. And Emily, Coach Ben emphasizes on passion and discipline. So how has that inspired you personally? Well, I started playing tennis since 2021, and I really liked it, and he inspired me more because he's, like, a champion. Mon remersi Coach Ben ki ozordi in vini, in donn nou en pe training, en pe plis teknik, fizik, e osi in ed nou mantalman, e montre nou ki mannyer nou pou avans pli devan avek tenis. Zisteman, dir mwan en keksoz ki ou'n aprann ozordi ki ou pa ti konnen avan. Mon in aprann mwan en pe lo mon smash, akoz mon smash, ki mannyer pou apros lo net, pou fini pwen en pe, e plis nou travay pli for lo nou servis, e ki mon tre kontan, e ki in aranz mon servis osi. Pour Benedict, coaching i pa zis performans lo court, me i osi lo defini karakter e kontinyen aprann pour lavi diran. The interest is here. We just need this to happen at a broader level. This needs to happen with many more people, many more players. And once that foundational base in ganny etabli, bann manrmay zot menm, they're gonna push each other. The natural competitiveness of them is gonna come out and they're gonna drive each other. Mon krwar that's what is needed. Instead of, of course, tanzantan i annan enn ki montre en pe plis talan, whatever, and they progress quickly. But the mistake I think we have done, myself included, when I was, you know, here, is that we focus too much on that one person that we think is gonna go. We're hungry, you know? We're desperate pour en pti zil pour nou produce something, if I use that word, prodwir en tennis. So, otomatikman, ler ou war enn ki montre ou en pe lentere, otomatikman ou tant pour, you know, put all your eggs in that basket. And sometimes it works and most often it doesn't. So, mwan mon krwar we create that foundation, bokou, bokou, bokou bann zwer, they're gonna work with each other, they're gonna push each other up. And instead of one coming out of there, you're gonna have three or four or five coming out. And then you begin to have yourself a very good tennis program. Because those six become inspiration for those other ones. And those six compete among each other. They become good. When they leave the island and they go to Lafrik oubyen whatever, La Réunion, whatever, to compete, they're going to compete. Come on, they're not going to participate. They go because they deserve to be there. They go because they have something to present there. And what advice would you give to Seychellois players who dream of making it big? This may not go down well, but it's senp pour mwan. Mon pou dir an Kreol. Si ou reve, oubyen apre ki ou'n reve, fodre ou leve. Vizit lantrener Benedict Etevmik i mark en pa enportan dan lankadreman prosen zenerasyon zwer tennis isi Sesel. Nou'n vwar motivasyon bann zenn atlet ki nou annan ozordi, e osi motivasyon nou bann coach ki pe deza travay avek sa bann juniors, ki mannyer zot ti eksite pour vwar en dimoun parey zot, setadir en Seselwa ki pe epanwi lo nivo enternasyonal. Alors, nou pou kontinyen kree sa bann tel platform pour ki bann manrmay i vwar e zot ganny osi en lot apersi lo tenis enternasyonal, lo kwa ki nou manke pour nou kapab devlope e vin en atlet konplet. E sa i bann keksoz sirtou ki nou'n vwar ozordi e depi yer osi dan bann lantrennman ki Coach Ben in egzekite. Pour sa bann zenn, i pa zis en zafer aprann zwe tenis, me plito ganny enspire par enn bann meyer mentor dan sa spor. Alor, vwala, nou bilten i termin la pour ozordi. Tout an swetan ki nou annan en size ki'n enteres ou, pas en bon Dimans demen.